60 matahiti, 60 matahiti teie nei tō Parenui riroraʻa mai ei ʻoire nō Pīraʻe. Haʻamanahia i te 30 nō tenuare, matahiti 1665 ra, toru tāvana o tei tāvini, ʻo tē tāvini noa ra i te huiraʻatira nō Pīraʻe, nūnaʻa ʻo tei tātaʻi toru i teie mahana nei. Te tāvana Edouard Fritch tei rotopū roa ia tātou i teie pō, tā tātou ia manihini nō teie nei veʻa. I Raʻiātea, tē tāmau noa ra te mātete fenua i niʻa i te tahua toʻa huri nihi, ʻa taʻa ʻē noa te faʻaʻiteʻiteraʻa i te tāpihoʻoraʻa i te mau hotu rau, e hōroʻa atoʻahia i reira i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu e te faʻaʻamuraʻa ʻanimara. E hiʻo mai tātou i te parau nō te faʻaʻamuraʻa i te mau moa ʻōfaʻa, ʻo tei riro nō vetahi ei rāveʻa nō te faʻatāmāʻaraʻa i te ʻutuāfare. E i te pae o te tūʻaro i Papara, Tia Zebrowski e ʻo Kauli Vaast, te mau ʻaito ia nō te tataʻuraʻa toʻa Pro Papara, te mau piti tamariʻi māʻohi tei haru mai ia i te tiʻaraʻa ʻaito i mua i te fenua Vaihī. Hoa here mā, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, e nā atu te tāpaʻo nō te here e te aroha. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau, 60 matahiti tō te ʻoire nō Pīraʻe, tāvana mātāmuahia e Gaston Flosse, haere mai ai ʻo Béatrice Vernaudon, e i teie mahana ʻo Edouard Fritch ia te tāvana. ʻUa tupu te ʻōroʻa i teie poʻipoʻi nei i te fare ʻoire, ʻua haʻamanaʻo atoʻahia te feiā tei rohi na nō teie ʻoire, Mataihoraʻa Laure Philibert tei ʻāmui roa atu i roto i teie nei ʻōroʻa, ʻa hiʻo mai. Nā teie tāpaʻo ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei, e haʻamanaʻo nei i te 60raʻa o te matahiti, tō teie mataʻeinaʻa i te mātāmua, riro mai ai ei ʻoire. ʻOire i tāvana mātāmuahia e Gaston Flosse, 35 matahiti. Haere mai ʻo Béatrice Vernaudon 6 matahiti, e 12 matahiti nā Edouard Fritch. ʻAita nā tāvana tahito i ʻāmui mai, teie rā nā tino e hitu, mono tāvana, ʻāpoʻoraʻa ʻoire tei rohi na i tō rāua tau, tei haʻamāuruuruhia nō tō rātou tāviniraʻa i teie nūnaʻa. Mea rahi te mau ʻohipa maitaʻi i tupu i roto i te ʻoire, te parau hoʻi ra nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau tamariʻi, te nohoraʻa o te mau taʻata, tā mātou i tauturu i te faʻaineine tō rātou mau nohoraʻa. E mea rahi, e mea maitaʻi roa, ʻia hiʻo nei vau, mea maitaʻi roa te ʻoire o Pīraʻe. 4000 huiraʻatira i te matahiti 65, ʻua tātaʻi toru i teie mahana. Tei ʻō nei te fare maʻi, te tahua tūʻaro, te mau piha ʻohipa a te hau, ʻoire piri i te ʻoire pū. Papeʻete i teie mahana, ʻaita e pape viʻiviʻi faʻahou, roto i terā mau fare tahua, ʻua rapaʻauhia terā pape viʻiviʻi. E ʻua hinaʻaro vau e hōroʻa tō mātou pūai, i roto i te ʻoire o Pīraʻe, e tae noa atu atoʻa i ʻĀrue. ʻUa paʻari tō i ʻĀrue. E. Mea tiʻa ʻia faʻahanahanahia, nō te mea, haere mai e tāvini te nūnaʻa, e ʻere te tahi tuhaʻa ʻohipa naʻinaʻi, ā? Mai te mea tē vai ra te tahi pae e hiʻo mai ra nā rāpae ʻoe au e mea ʻōhie, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. ʻEre? Nō te mea, tītauhia ʻoe ʻia rave i te ʻohipa, nō te tāviniraʻa i teie nūnaʻa. Te ʻōpuaraʻa a te tāvana e tāna faʻatereraʻa, te menema, te pape, te faʻanahonahoraʻa o te tahua tinihau, nā roto i te hōʻē tataʻuraʻa nā te feiā pāpaʻi hōhoʻa fenua, tāpaʻohia i teie ʻāvaʻe i muri nei. Mai iā Pīraʻe, faʻaʻā atoʻa te faʻahanahana i teie ʻāvaʻe tiurai nei, te 60raʻa o te matahiti, tōna riroraʻa mai ei ʻoire. Terā nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, maoti rā, te tāvana nō Pīraʻe, tāvana Edouard Fritch, ʻia ora na. ʻIa ora na, tātou pāʻatoʻa e mātaʻitaʻi mai nei iā Tino TV, ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Tāvana, putapū te ʻāʻau i te mahana nei? E, nā mua roa nō te mea ʻaita tōʻu nau tāvana tahito i ʻāmui mai. E, piti atoʻa ra tei roto i te fifi i teie mahana. E, paruparu te tahi, ʻua ʻite ʻoe, ʻua faʻaruʻe atoʻa mai te tāne o tō tātou tāvana Béatrice, e taupupū i te tāpura ʻohipa terā rā. Nō te mea ʻua hinaʻaro vau e nā roto i te ʻōroʻa 60raʻa o te matahiti, tōna auraʻa ra, Tē ora te ʻoire o Pīraʻe i roto i te tau paʻari ra, tē haere atu ra e mātuatua, ʻere? E ʻua hinaʻaro vau i te 60 o te matahiti e faʻahanahanahia. Nau tāvana atoʻa, e tō mātou hoʻi ra tāvana mātāmua roa, Gaston Flosse, ʻia faʻahanahanahia, ʻia haʻapōpōhia, nō te ʻohipa o tei ravehia mai. E tae atu teie nau tino, tae atu i teie nau tino, hinaʻaro atoʻa vau ʻia faʻahanahanahia te mau tāvini. E piʻi hoʻi te mau tāvana, nō te mea, tē vai ra hoʻi te tāvana, tē vai atoʻa ra te mau mono tāvana ʻoire, e tae noa atu i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te ʻohipa rahi o tā rātou i rave mai, i roto i tā rātou tāviniraʻa i Pīraʻe. Rau te mau ʻohipa o tei ravehia i roto i nā 60 matahiti i roto i te ʻoire nō Pīraʻe. Nehenehe e parau e faʻakata te taʻatoʻaraʻa. ʻEre, mai roto mai ia i teie ʻaito tō tātou Gaston Flosse. E hiʻo ra. Nō te mea tōna taeraʻa mai i niʻa i te faʻatereraʻa o te ʻoire, ʻaita ia ʻo Pīraʻe i ʻoire atu ra, te mataʻeinaʻa noa ra, chef de district, parauhia i terā tau. Tōna taeraʻa mai i roto i te ʻoire, ʻaita roa atu, ʻaita e tahua haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, ʻaita e pū ʻohipa a te hau, ʻaita e faʻaearaʻa noho au, te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa o tei ʻitehia ra i teie mahana, auaʻe maoti teie rūʻau tō tātou, e nehenehe e parau ʻua peahia ʻo Pīraʻe, e fānaʻo ʻo Pīraʻe i roto i tōna paʻariraʻa mai i roto i teie oraraʻa ʻoire, 35 matahiti tō Gaston Flosse tāviniraʻa i te ʻoire, ʻua faʻatupu ʻoia i te mau mea atoʻa. ʻIa nehenehe te ʻoire o Pīraʻe ʻia ora i te hōʻē oraraʻa hau, te hōʻē oraraʻa maitataʻi, nō tāna mau tamariʻi nā mua roa, nō te mau mātuatua atoʻa ra, nō te feiā paʻari, e nehenehe e parau ʻua riro, i roto i te hiʻoraʻa, ʻua riro ʻo Pīraʻe mai te hōʻē ʻoire hau. Hau, hau, nehenehe e parau. E tumu atoʻa i tātaʻitoru ai te nūnaʻa nō Pīraʻe i teie mahana? Nō te mea ʻua ʻite atoʻa te huiraʻatira e teretere ra i Pīraʻe, e tē hotu mai ra terā mea, te mau tahua haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, tē vai nei hoʻi te mau fare haʻapiʻiraʻa, tē vai nei te pape, nō te mea, i roto i te mau mataʻeinaʻa i terā tau, ʻaita e pape, ʻere? E ʻua ʻite rātou te nuʻuraʻa o te ʻohipa, nā roto i te raveraʻa a teie tāvana tahito tō mātou, faʻatupu i te menema, faʻatupu te faʻaruʻeraʻa pehu, te ʻohiraʻa i te pehu, mea rahi te ʻohipa, e toru fare haʻapiʻiraʻa tei ravehia, tei patuhia e Gaston i tōna tau, haere mai e te maha o te fare haʻapiʻiraʻa, mea nehenehe e parau, i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa o Pīraʻe, ʻua nohonoho te mau mea atoʻa, nō te oraraʻa o te mau mahana atoʻa, nō te mau tamariʻi, nō te feiā ʻāpī, nō te mau mātuatua, e mai tā ʻoe i ʻite, i te mau mahana hopeʻa nei, teie mau matahiti hopeʻa nei, ʻua haʻatupu ʻoia i teie fare maʻi rahi nō Taʻone i roto i tōna ʻoire. Tāvana, te poto o te taime, tē faʻahiti nei ʻoe i te mau hotu tā Gaston Flosse i vaiiho mai nō te ʻoire nō Pīraʻe, e tā Édouard Fritch, e aha tāna i. Mātou te mea e hiʻohia ra i teie mahana, teihea te vāhi e fifi faʻahouhia ra e te nūnaʻa, nō te mea, hōʻē ā mātou i Papeʻete, hōʻē ā mātou i Faʻaʻā atoʻa, te rahi o te feruriraʻa, tei niʻa hoʻi ia i tā tātou mau tamariʻi, te feiā ʻāpī. Mea au roa te faʻaʻanaʻanataeraʻa, te mea rā hinaʻarohia, te ʻohipa, ʻia nehenehe atoʻa ʻo Pīraʻe e faʻatupu i te ʻohipa nō tāna mau tamariʻi. E mana hoʻi terā nā te hau fenua. E mana, ʻaita peʻapeʻa. ʻUa ʻite tātou te hau fenua, ʻaita te hau fenua e nehenehe e rave i te taʻatoʻaraʻa o te ʻohipa. Nā te mau tāvana, te mau tāvana tei tiʻaturihia e te nūnaʻa, nō reira mātou e ʻōpua ai, e haʻatupu i teie ʻoire pū, centre-ville, i Pīraʻe, ʻia nehenehe te mau taiete e haere mai e faʻatupu i tā rātou mau ʻimiraʻa, tā rātou mau piha tōroʻa, e ʻia nehenehe ʻia ʻōhie te tiepuraʻa i te feiā rave ʻohipa. Tae noa atu hoʻi teie parau nō te haʻamāʻaroraʻa i te mau pape ʻino, faʻahitihia ra e Michel Buillard, tō tātou tāvana nō Papeʻete, tei reira atoʻa mātou i teie mahana. Teie nei terā pū tā ʻoe i faʻahiti na, āfea te reira e haʻamata te ʻōpuaraʻa i te. Ferurihia e mātou nō te mea, e ʻere te mea ʻōhie te faʻatupuraʻa i te tahi mātete, faʻatupuraʻa i te tahi vāhi nō te feiā ʻāpī, hōʻē, nehenehe e parau te hōʻē fare taʻa ʻē nō rātou, haʻamatahia te pāpaʻi i te mau hōhoʻa i teie hoʻi matahiti, nō te mea ʻua faʻanahonaho mai mātou te mau programme, ʻoia hoʻi te mau tāpura ʻohipa, e manaʻo vau e haʻamata te ʻohipa i teie hoʻi hopeʻa matahiti i muri nei, te matahiti 2026, e haere mai nei. E, terā rā, taʻa ʻē atu i te reira, tē ʻimi nei mātou i te faufaʻa atoʻa, ei moni hoʻi nō te faʻatupu. E tē vai nei te moni tārahu, tē vai nei te moni tauturu, tē vai ra te hau fenua, tē vai ra te hau farāni, e tē tiʻaturi nei au ē, e oti te tāpura faufaʻa i te hopeʻa matahiti. Tāvana, nō te poto hoʻi o te taime, taui roa tāua i tā tāua tumu parau, te matahiti i muri nei, tē vai ra te māʻitiraʻa tāvana, e horo faʻahou ā ʻoe i roto iā Pīraʻe? Te manaʻo rahi e faʻaoti teie mau ʻōpuaraʻa rarahi o tei haʻamatahia, te parau nō te pape, ʻino te pape viʻiviʻi, te parau hoʻi nō teie centre-ville, ʻoire pū, manaʻo roa au teie te taime hororaʻa hopeʻa nōʻu nei, e vaiiho atu ē, e faʻaineine iho ā ia te mau tamariʻi i muri mai. Terā rā, hinaʻaro e parau iā ʻoe, tē vai ra hoʻi te parau o te tāvana. Te tāvana mea faufaʻa roa ʻōna. Tē vai atoʻa ra te parau o tōna pūai, tāna hiʻoraʻa, tāna hiʻo ātearaʻa, e teie mau taʻata e piʻi iho iāna, mai te mau mono tāvana ʻoire, nā te pupu e faʻatupu i te manuia i roto i te hōʻē ʻoire. Māuruuru maitaʻi tāvana Édouard Fritch i tō ʻoe haʻamāuruuru mai roto i teie nei veʻa nā mātou, māuruuru roa. E i te pae o te ture, haʻamanaʻo mai na tātou i te pō mahana 3, 5 nō Fepuare i maʻiri aʻe nei i Punaʻauia, ʻua ʻeiāhia i roto i te pereʻoʻo o te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻoia hoʻi ʻo Anthony Géros. E piti taʻata ʻo tei rave i teie ʻohipa tano ʻore, nā niʻa ia i te faʻaroʻo e piti huira. Rau te mau tauihaʻa ʻo tei ʻeiāhia, mai te mātini roro uira a te tāvana nō Paʻea, e te tahi atoʻa mau taoʻa faufaʻa roa nō tāna ʻohipa. I te tāperaʻa mahana nei, ʻua haʻavāhia nā taʻata ʻeiā e piti. Hōʻē, mātau maitaʻihia i te ture ʻo tei faʻautuʻahia e 10 ʻāvaʻe fare tāpeʻaraʻa. Te piti o te taʻata ʻeiā, e 6 ʻāvaʻe fare ʻāuri ia ʻo tei faʻaotihia. ʻUa uta ʻāfaro-roa-hia nā taʻata ʻeiā e piti i te fare tāpeʻaraʻa i teie ra iho ā tāperaʻa mahana. Haere roa tātou Homa i teie nei i Raromataʻi, iritihia i te mahana 2 ra i niʻa i te tahua Toʻa Huri Nihi, tē tāmau noa ra te mātete fenua a tō Raʻiātea, haere roa i teie tāpati, ʻa ʻōpani roa atu ai. Taʻa ʻē noa te faʻaʻiteʻiteraʻa i te hoʻoraʻa i te mau hotu rau, ʻua riro atoʻa teie faʻanahoraʻa ei taime faufaʻa roa, nō te ʻōpere i te mau ʻite, nō te ʻohipa faʻaʻapu ānei, ʻaore ia nō te faʻaʻamuraʻa ʻanimara. Hiʻo mai tātou i teie pō i te parau nō te faʻaʻamuraʻa i te mau moa ʻōfaʻa ʻo tei riro nō vetahi ei rāveʻa nō te faʻatāmāʻaraʻa i te ʻutuāfare, e ei ʻimiraʻa faufaʻa pāpū atoʻa ra. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. ʻA ʻōfaʻa i te moa ufa i roto i tōna iho ʻāua, te tautoʻoraʻa ia o nā rave rahi mau ʻutuāfare, e nehenehe te reira e tupu, tītauhia ra e ʻāpeʻe i te mau faʻaheporaʻa e au. Déjà qu'ils aient l'espace qu'il faut. Donc, au niveau du bien-être. Tītauhia te vāhi āteatea e ʻitehia hoʻi te huru o te mau ʻanimara mai te peu ē tē ora maitaʻi nei ʻōna i roto i te ʻāua i faʻataʻahia. Tītauhia te māʻa nō te monoraʻa i te mau maitaʻi atoʻa nō tō rātou tupu maitaʻiraʻa, hōroʻahia te mau huero faufaʻa nō rātou. Qui sont riches, sont dans Taiʻo noa ʻoe 20, 30 tauatini farāni nō te haʻamataraʻa. 20 000 à 30 000 balles. E ʻōfaʻa te mau moa ufa i te roaraʻa e 7 matahiti, hōʻē huero moa i te mahana hōʻē, ʻia maitaʻi anaʻe tōna faʻaearaʻa. Nō te hōʻē ʻutuāfare e maha e taʻata, maha ʻaore ia pae moa ufa tei tītauhia nō te pāhono i te hinaʻaro o te ʻutuāfare i niʻa i te hōʻē hepetoma. ʻUa rave ʻēna ʻo Ariʻitiiti i te faʻanahoraʻa, ʻaita i tātarahapa. En fait, à la base, je I te hōʻē taime ʻua hāmani rahi vau i te faraoa monamona, nō te faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa i manaʻo ai au e faʻaʻamu i te moa. ʻAita vau i tātarahapa, maha huero moa tāʻu i te mahana, ʻia hiʻo ʻoe te moni hoʻo o te huero moa i teie mahana i roto i te fare toa, i teie mahana e hoʻo noa vau i te hōʻē pūtē māʻa huero, 25 kiro nā vaʻi roa nō te ʻāvaʻe. E hōroʻa atoʻa vau te toeʻa māʻa, faraoa, reiti, paʻa māʻa, huero moa nātura hoʻi ia tāʻu. C'est que du bio. Hau atu te parau nō te faʻaitiraʻa i te tāpura haʻamāuʻaraʻa o te ʻutuāfare, faʻaʻamu i te moa ufa e rāveʻa teie nō te pāhono i te nāvaʻi ʻore o te huero moa i niʻa i te mātete. À l'heure actuelle, au niveau des soulevants en cheptel, on est à peu près dans les 25 000 à 30 000. I Raromataʻi mā i teie mahana 25, 30 tauatini moa ufa e vai nei, e ʻaita e rāveʻa nō te taʻatoʻaraʻa i teie mahana e tāmata ia mātou e faʻaʻite ē, e nehenehe atoʻa e haʻamau i tāna ʻōfaʻaraʻa huero moa i niʻa i te faito naʻinaʻi. Petite surface qui vient combler le manque d'œufs à la maison. E nō te mau ʻutuāfare e faʻaʻapu tā rātou, e nehenehe rātou e faʻaʻohipa i te tūtē moa nō te tupu maitaʻiraʻa o tā rātou mau māʻa. E te tahi parau poto nā tātou i te 14 nō mē i muri nei, e iritihia i te fare Manaha i Punaʻauia, i te faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa piʻihia te iho o te Arutei Mareva, mau hōhoʻa tahito i niʻa i te rauraʻa o te mau tiare, te mau rāʻau tupu e vai ra i ō tātou nei. Vetahi o teie mau hōhoʻa, e mau hōhoʻa ia i haʻaputuhia e Daniel Palax, te fā o teie nei faʻanahoraʻa, maoti rā te faʻaʻiteraʻa i te faufaʻa o te mau tiare, te mau rāʻau tupu, nō te hiroʻa tumu māʻohi. Faʻaroʻo mai tātou i te mau manaʻo mai roto mai iā Georgia Domingo, mero nō te fare Manaha, uiuihia e Désiré Teivao. Te fā o teie mātaʻitaʻiraʻa nō te faʻahanahana nā mua roa te mau tiare e te mau rāʻau tupu, nō te mea hoʻi, mai te haʻamataraʻa mai te taʻata i te fanoraʻa mai i te pae o Hitiʻa o te rā. ʻUa fano mai te mau tupuna māʻohi nā te fenua ʻĀtia Hitiʻa o te rā, e tae roa mai i ʻō nei. E nā roto i terā tere, ʻua rave mai rātou te tahi mau tiare, te tahi mau rāʻau tupu, nō te faʻatupu atu i roto i te tahi atu mau taʻamotu i Pōrīnetia farāni. Taui roa tātou i tā tātou nei tumu parau, i te pae o te tūʻaro, ʻua tupu te turu o te tuhaʻa nō te tataʻuraʻa hōrue toʻa poro pāpara, iritihia i teie monirē, tataʻuraʻa teie taiʻohia nō te titiʻaraʻa QS Qualify Series, tō mātou papaʻi veʻa Désiré Teivao ʻo tei tonohia atu i Toʻoʻa o te rā, te mau haʻapāpūraʻa rā a Tauhiti Tauniua Musan. Nō teie mahana hopeʻa, toru tāne Tahiti tei roto i te feiā tataʻu, Kauli Vaast, Aimé Joseph Marc e ʻo Mihimana Braye. E ʻaita tō tātou mau ʻaito i tuʻu i mua i te mau māʻona hōrue nō Vaihī. 70 tāne Tahiti tei tāpurahia nō te tataʻuraʻa 2025, e piti anaʻe tei ō i roto i te tuhaʻa, 14 tōmāvaʻu 15 te taiʻo i haruhia mai i te ʻaito nō te Heiva Nui, 13 tōmāvaʻu 15 nā Mihimana Braye, ʻaita ʻo Aimé Joseph Marc i ō i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. ʻUa ʻoiʻoi vau i te faʻarevaraʻa, ʻua ʻimi vau i te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamaraʻa tāʻu mau taiʻo i niʻa i te hōʻē ʻare naʻinaʻi, e ʻua manuia te ʻohipa. Je suis tombé sur ma deuxième vague. ʻUa topa vau i niʻa i te piti o tāʻu ʻare, ʻahani paha e ʻaita, tei niʻa atu ā ia tāʻu mau taiʻo. Mais voilà, je me suis mis un peu en danger. I te pae o te mau vahine, e pae rātou i roto i te pupu mātāmua, Aylan Vaast tei matara mai e tāna taiʻo 14.15, te tamāhine Vaihī, Sky Sweet i te tiʻaraʻa piti, mā te tūraʻi a Takihei e Lacote i rāpae i te tataʻuraʻa. ʻAhani au i faʻaheʻe maitaʻi i tāʻu ʻare e roaʻa ia iāʻu te taiʻo faʻahiahia e ō atu ai i roto i te tuhaʻa hopeʻa. ʻAita e rāveʻa, e haʻapūai ai ia tāʻu mau faʻaineineraʻa. Mea nehenehe roa te mau ʻare nā te pae ʻaui, mea au nāʻu i te faʻaheʻe i terā faito ʻare. ʻAita, mea maitaʻi roa i teie mahana. J'étais contente. Noa atu ē ʻua tauiui noa te ʻare i pāpara teie mahana, ʻua faʻaʻite mai ā tō Vaihī tō rātou pūai. Terā mau feiā nō Vaihī, mea ātea atoʻa hoʻi tā rātou. Mea atoʻa, mea ātea rahi roa. Terā noa rā, tē vai ra i fōrave faʻahou te ʻohipa nō faʻahaere tūraʻi faʻahou tā tātou mau tamariʻi. Three, two, one. I te pae hopeʻa o te tataʻuraʻa toa poro pāpara, e piti tamariʻi māʻohi tei haru mai i te tiʻaraʻa ʻaito, Tia Zebrowski i te pae o te mau vahine, e ʻo Kauli Vaast, ʻaito nō te mau tāne. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i teie parau poto, hoʻi ia hoʻi, nō niʻa ia i tō tātou nei ʻaito vahine nō te hōrue, ʻo Vahine Fiero, ʻo tei pou i niʻa i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, i niʻa i te vēhira ia Betty Lou Sakura Johnson, tataʻuraʻa hōrue tei tupu ia i ʻAuteraria, te tiʻaraʻa 12 tei mouhia e Vahine Fiero, tā tātou ia e haʻapōpō maitaʻi atu nei. Hope atu teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni, rautihia mai e Laurence Françoise, fārerei ā tātou ananahi ia pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.